Dâlem malem mangkèn ka'dinto, abdhina lo' bhâkal acarama'a panjang lebar, sabâb ka'dinto semmowa bâto'an. Kèng, insyaallah, moghâ-moghâ bânnè corona ka'dinto. La para' satengnga bulânna soalla. Ghi' pagghun sehat. Ghi. Dân kaulâ namong adu'aaghina bisaos. Moghâ-moghâ kedua mempelai ka'dinto sareng Ghustè Allah saceppetèpon èparèngè BMW. Napa BMW ka'dinto? Barokah, mawaddah, warahmah. Bânnè mobil BMW. Ghi, ompamana pas èparèngè mobil BMW ongghu, amin, Allahumma amin. Bân moghâ-moghâ kedua mempelai ka'dinto sareng Ghustè Allah saceppetèpon èparènga keturunan sè solihin bân solihat. Amin, Allahumma amin. Bân moghâ-moghâ kedua mempelai ka'dinto sareng Ghustè Allah èpadhâddhiyâ jhudhu sè langgeng, sè menyatu lo' apèsa dâri dhunnya ngantos dâ' akhèrat. Amin, Allahumma amin. Akadhi lo' apèsana napa? Pelotan sè ampon èghâbây dhudhul sareng towan roma. Lah nèka, tiap mantan kan pasti bâdâ dhudhul, ta' ènggi? Dhudhul nèka dâri napa? Dâri pelotan sè èghulek, èghulek sampè' ancor, èghulek sampè' acampo, akhèrra napa? Lo' bisa èbhidhâ'aghi pelotan tong-sèttongnga. Sabâb la acampo. Lah nèka tafa'ulan nyamana. Nyamana tafa'ulan. Anapa mè' aghâbây dhudhul? Moghâ-moghâ kedua mempelai sareng Ghustè Allah èpacampo, èpalolong bân lo' bisa èpapèsa dâri dhunnya ngantos dâ' akhèrat. Mangkana mon bâdâ orèng abhâkalan nèka ètettellè. Ta' ènggi? Bânnè dhudhuli, jhâ' dhudhuli bahaya mangkèn nèka. Mon bâdâ orèng abhâkalan ètettellè. Saamponna akabin bhâru èdhudhuli. Saamponna akabin èdhudhuli, mangkèn saamponna ngandung, bhunga alias malembung neng tengnga. Lah, bhâru èpèlèt kandhung, èpèlèt kandhung, èpandi'i kalabân aèng sè ècampor kembhâng. Neng pèlèt kandhung jhughân bâdâ bhungkana kamonèng, ta' ènggi? Pas èantèlè pèssè, èantèlè jhâjhân, pas èrebbhu'. Nèka, sadhâjâ nèka merupakan lampana Wali Songo nèka. Sadhâjâ nèka bânnè adat Buddha bânnè. Nèka adat Islam nèka. Nèka èbâdâ'aghi sareng Wali Songo. Bân nèka sajhâlân selaras sareng ajhârânna Ghustè Allah, sareng kètabbhâ Ghustè Allah, sareng sunnana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa maksoddhâ? Nèka sopajâ katolaran. Ghi, orèng sè abhâkalan nèka ètettellè, mè' ètettellè sopajâ katolaran. Bân katolaran nèka sopajâ katolaran kalakowan bhâghus nèka merupakan lampa dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka lampana Kanjeng Nabi, katolaran kalakowan bhâghus nèka. Mangkana dâlem sèttong hadis sè ècarèta'aghi sareng Abu Hurairah. Abu Hurairah adhâbu, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul fa'lal hasan." Kanjeng Nabi ka'dinto, dhâbuna Abu Hurairah, senneng mon ngalakonè bhârâng nèka èniyadi sopajâ katolaran bhâghussa. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana manabi panjhennengngan akèka, nèka contona, jhâ' neng Islam nèka èsarè'ataghi sareng Kanjeng Nabi sopajâ katolaran bhâghus nèka èsarè'ataghi. Contona panjhennengngan manabi akèka. Ghi akèka sapè otabâ akèka embi'. Orèng akèka nèka sonnat. Ghi tatkala megghâ' tolang, tolang nèka sonnat lo' èpabhâsa. Ghi. Orèng akèka nèka sonnat, tolangnga jhâ' pabhâsa, embi' otabâ sapè nèka. Dhâddhi, pondhut dhâri ghel-oghellân, jhâ' pabhâsa. Nèka sonnat hokomma, èsebbhuttaghi neng tab-kètabbhâ para ulama. Anapa mè' saka'dinto? Tafa'ulan, sopajâ katolaran. Moghâ-moghâ ana' sè èkèkaè anggota bhâdhânna èpasalamet sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka maksoddhâ. Ghi. Panjhennengngan manabi akèka polè, sonnat èmassa' kalabân massa'an sè accèn napa sè manès? Hah? Ajâwâb tako' sala nèka. Ghi, otabâ sè accèn, ternyata ajâwâb manès aslina. Manabi orèng nèka akèka, massa'an ka'dinto sonnat accèn napa manès? Sonnat manès. Lho, nèka. Sonnat manès. Èngghi. Anapa mè' sonnat manès? Dhâbuna para ulama, tafa'ulan. Ngala' katolaran. Moghâ-moghâ ahlakka na'-kana' sè èkèkaè èpamanès sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka maksoddhâ. Ghi. Manabi panjhennengngan solat istisqa, solat mènta ojhân dâ' Ghustè Allah. Ghi, mungkin sabâgiyân nèka ghi' lo' toman ngalakonè, sampè' dân kaulâ dhibi' ghi' lo' pernah ngalakonè. Solat mènta ojhân dâ' Ghustè Allah. Neng solat mènta ojhân nèka bâdâ khutbana. Bâdâ khutbana. Bâkto khutbah, sonnat selendang nèka èbâlik. Selendang nèka èbâlik. Selendang sè neng bâbâ ètarèk ka attas. Sè neng attas pas atarèk ka bâbâ. Nèka. Anapa mè' nabhulik-bâlik sorban? Nèka tojjhuna napa? Tafa'ulan. Sopajâ ngala' katolaran, moghâ-moghâ kaadâ'ân laèp ojhân sareng Ghustè Allah èobâ dhâddhi bânnya' ojhân. Dâ' nèka maksoddhâ. Terros napa hubunganna sareng tettel? Nèka, mon orèng abhâkalan ètettellè. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mala sampè' kal-bhâkalla kala ngetren, kala viral sareng bahasa tettel nèka. Mon bâdâ kal-bhâkal sè ètanya'aghi sareng orèng sè bânnya' napa? Bilâ tettella. Lho, tettel. Sè ètanya'aghi nèka tettel. Bilâ tettella. Bilâ tettella. Lho, anapa mè' kodhu ètettellè? Nèka jhâ' buwâng nèka, ghi. Sabâb na'-kana' dât-ngodâdân nèka, samangkèn nèka la molaè adhâbu terkadhâng, "Bu', engko' mon abhâkalan, Bu', jhâ' tettellè, Bu'." "Arapa, Cong?" "Tettel lo' èkakan orèng, Bu'. Ghântè roti bhâi." Èngghi napa bhunten? Sabâgiyân na'-kana' ngodâ la adhâbu saka'dinto. Padahal tettel nèka lampana wali songo nèka. Anapa mè' ètettellè? Ghi, anapa mè' ètettellè? Nomer sèttong, tettel ka'dinto dâri pellotan. Anapa lo' èghâbây dâri jhâghung otabâ dâri arta? Ghi, paghâbây dâri jhâghung, tettel lo' cekka', ta' èngghi? Lastarè èmassa' ambiyar polè manabi dâri jhâghung. Anapa mè' dâri pellotan? Malè cekka'. Tojjhuna napa? Tafa'ulan, ngala' barokah. Moghâ-moghâ duwâ' orèng sè abhâkalan ka'dinto bisa cekka'a sampè' naè' dâ' pelaminan dhâddhi mantan. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mon ghi' tel-tettel nèka, na'-kana' dât-ngodâdân, pèrengngaghi. Penting nèka. Mon abhâkalan nèka ghi' ètettellè bânnè èduduli ghi. Bânnè èduduli, ètettellè. Anapa mè' ètettellè? Sabâb tettel ka'dinto, sandhâ dhâddhi tettel, pellotan tong-sèttong nèka ghi' bisa èbhidhâ'aghi. Artèna napa? Jhâ' akèng bâdâ'â orèng dhâlâtèn pas tettel nèka èpondhut pellotanna tong-sèttong. Nèka ghi' bisa. Ghi' bisa, bisa napa bhunten mon dhâlâtèn? Bisa, kèng sulit, èngghi. Bisa, èpondhut pelotanna. Bisa. Nèka nandhâ'aghi napa? Tafa'ulan nèka. Ngala' katularan. Moghâ-moghâ duwâ' orèng sè abhâkalan ka'dinto, walaupun la ampon terikat dengan tali pertunangan, tapè duwâ' orèng ka'dinto moghâ-moghâ ghi' lo' manyèttongnga, ghi' lo' bersatu ongghu. Dhâddhi napa? Mon orèng nèka ghi' abhâkalan, duwâ' na'-kana' ka'dinto lo' kèngèng apolong ètto' ka bârâ' ka tèmor, cèng-goncèng sakamar, wâ'-duwâ'ân ompamana. Nèka bisa bahaya nèka. Lahi, bânnya'na bhunten samangkèn kadhi nèka. Lho, bânnya', mala mon lo' ègoncèng rèng seppona pas sossa. Hi. Duh, kamma tang ana' bi' bhâkal lo' èkonè'è, yâ. Lho, nèka napa bhunten? Nèka, para rabu, nèka ètettellè, ghi. Dhâddhi, mon abhâkalan nèka ghi' laèn kaluwarga nèka. Ghi' lo' acampo. Mangkana na'-kana' lakè' sè abhâkalan nyeddhing dâ' mattowana sè binè' nèka bhâtal wudu' nèka ghinnengnga. Bhâtal wudu'. Tandhâna napa? Ghi' lo' dhâddhi sèttong nèka. Nèka ghi. Orèng binè' sè abhâkalan dâ' bapa' mattowana nyeddhing nèka bhâtal wudu'. Tandhâna ghi' bânnè bapa' nèka. Ghi' calon-calon mattowa. Nèka. Lah nèka, ngaghâli ta' ènggi? Lah nèka, nèka sè partama. Manabi ampon ètettellè, mangkèn saamponna èakad, pas terros èghâbâyyaghi dudul. Saamponna dudul, èghulek sanyama pelotan ka'dinto. Ènggi, dâgghâ alo-pello bhâreng nèka. Ènggi kodhu ampon adudul. Ghi. Nèka lampenna wali songo, jhâ' buwâng paèghântè. Pakè ghântè roti mangkèn. Ènggi roti nèka bâdâ sè dâri teppong biyasa bhâreng nèka korang kellet nèka roti nèka. Dhâddhi mon orèng nèka amantan, pas èghâbâyyaghi dudul, èghulek sampè' manyèttong. Nèka maksoddhâ napa? Tafa'ulan. Ngala' katularan. Moghâ-moghâ kedua mempelai ka'dinto èpacampo, èpalolong sareng Ghustè Allah, bân lo' bisa èpapèsa. Nèka sè èmaksod. Mangkana mon orèng nèka la ampon amantan, nèka la manyèttong. Ghi, lo' kèngèng saampon amantan pas bi'-dhibi' èbâng lo' kèngèng. Ya, ayo la padâ ajâgâ embung bi'-dhibi' èbâng ompamana. Embung èdâ, Dik, jâgâ èdâ. Engko' loro-noro', ah. Tang embu' apa ca'na engko'? Lo' kèngèng. Ghi. Sabâb mon orèng nèka amantan la manyèttong. Bâdâ embu' dhibi', embu' mattowa nèka padâ. Padâ. Marghâna padâ. Ghi. Na'-kana' lakè' saampon amantan, asalaman dâ' embu' mattowa lo' bhâtal wudu'. Lo' bhâtal, tandhâna sareng sarè'at la èakonè embu'eng dhibi' nèka. Na'-kana' binè' saampon amantan, pas asalaman dâ' bapa' mattowana, lo' bhâtal wudu'. Tandhâna napa? La èangghep rèng seppona nèka jhughân termaso' rèng seppo. Mangkana mon orèng amantan nèka ampon la acampo. Ghi, mangkana mon orèng nèka la amantan, ghi acampo, pon. La dhâddhi sèttong, bapa'mu bapa'ku, ibumu ibuku, masalahmu masalahku, susahmu susahku, senangmu senangku, di mana ada kamu ada, lho, nèka. Lho, nèka. Nèka manabi orèng ampon amantan sapanèka. Lo' kèngèng, Pa'. Ala, embu'eng la jâgâ dhibi'. Apa sangèdhâ jâ' engko' loro-loro, ah. Sakè' la bât-rabât dhibi'. Tang embu' engko' sajâgâ. Lo' kèngèng. Ghi, mattowa nèka jhughân termaso' orèng seppo. Paham ngaghâli ta' ènggi? Bân manabi ampon orèng nèka ampon amantan, mangkèn saamponna abit, ghi, pas ngandung, saamponna ngandung, èpèlèt kandung. Neng pèlèt kandung nèka èsèram, èpandi'i ta' ènggi? Èpandi'i napa bhunten pèlèt kandung? Napa maksoddhâ èpandi'i? Èpandi'i ngangghuy aèng sè ro'om, ècampor kembhâng terkadang, ta' ènggi? Napa sè maksod nèka? Tafa'ulan, ngala' katolaran. Moghâ-moghâ ana' sè èkandung ka'dinto èpajembhâr rejekkèna, èpabânnya' èlmona sareng Ghustè Allah. Anapa? Sabâb aèng nèka simbol èlmo sareng rejekkè. Mangkana manabi panjhennengngan amèmpè, panjhennengngan asarèn pas amèmpè, amèmpè aèng bânnya', oh, nèka tandhâna panjhennengngan bhâkal ollèya rejekkè otabâ ollèya èlmo. Lah, nèka. Pas terros bâdâ bhungkana kamonèng bhârâng terkadang, nèng, ghi. Pas èyantèlè. Napa? Èyantèlè napa biyasana? Èyantèlè jhâjhân, èyantèlè pèssè, pas èrebbhu'. Nèka lampana Wali Songo nèka. Ghi bânnè lampana rèng Buddha. Nèka lampana Wali Songo. Napa tojjhuna? Moghâ-moghâ ana' sè èkandung sareng rèng binè' nèka moghâ-moghâ saamponna lahir nèka dhâddhi bu'-rebbu'eng orèng. Lah, nèka sè èmaksod. Amin, Allahumma amin. Ghi.